Hey, headbangers! er ekki allir frá? Jú, það allir frá Eistnaflug, ekki? Ég Ekki! Sjá að ég dæmt! Headslam á ykkur hausinn! Við náum þess að þetta heimsmet í sviðstífum og meðsöngum á meðan að þetta spila, þá er allt að fara að stökk í sjóinn á Eistnaflugi 2012 ekki missa því